Udara kotor di kota besar menjadi ancaman serius bagi kesehatan pernapasan kita. Sebagai pria lansia yang tinggal di perkotaan, saya merasakan dampaknya langsung. Polusi yang terus-menerus terhirup membuat paru-paru saya kotor dan tersumbat. Batuk kronis dan sesak napas sudah menjadi teman sehari-hari saya. Perbedaan antara paru-paru sehat dan paru-paru yang rusak sangat mengkhawatirkan. Aktivitas sederhana seperti naik tangga kini menjadi perjuangan berat. Jika dibiarkan, kondisi ini bisa berkembang menjadi penyakit yang lebih serius. Kualitas hidup saya terus menurun, dan saya khawatir tentang masa depan. Tanpa penanganan yang tepat, saya takut kondisi ini akan semakin memburuk. Ayo, segera hubungi kami di nomor dan sosial media. Anda juga dapat langsung mengunjungi kami secara langsung di alamat yang tertera. Untuk pertanyaan mengenai Cekung, bisa langsung menghubungi nomor WhatsApp dan Anda bisa konsultasi secara gratis.